Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang, anei kâo čiăng iêu mthưr tar ƀar anak Đêga drei dôk hlăm lăn dap kngư, amâodah hlăm čar Mi, Canada, Thái Lan, kâo mtă nao asăp, kyua kơ bruă klei kđi čar. Leh mrô sa, leh si ayŏng adei anak ƀuôn sang drei dôk hlăm ti lăn dap kngư. Dôk lăn dap kngư, kyua kơ lu mta klei truh, hlăm klei hdĭp, hlăm klei knap mñai, hlăm klei Yuăn ktư̆ juă ngă sat. Đĭ nao ti lăn dap kngư ñu nao phă prai lăn čar drei. Kyuanăn klei drei čiăng mâo mđĭ ai. Leh anăn čiăng iêu mthưr kơ anak ƀuôn sang drei čiăng kơ hlŏng kjăp hlăm klei čang hmăng, hlăm klei kđi čar čiăng mă wĭt lăn čar drei mơ̆ng hlăm knŭk kna Yuăn klin. Ñu mâo klei ktư̆ juă ngă sat kơ anak ƀuôn sang drei. Dơ̆ng mơ̆ng Yuăn đĭ nao hlăm ti lăn dap kngư, anak ƀuôn sang drei luč hlăm klei hdĭp mda, hlăm pưk hma, hlăm lăn dê, hlăm ƀuôn sang drei amâo mâo lŏ klei hdĭp dơ̆ng ôh ară anei. Kyuanăn nah, čiăng kơ drei mâo sa ai tiê, leh sa klei mĭn, leh anăn sa bruă ngă, leh anăn lu hlăm kpul, hlăm dôk hlăm čar Mi. Kyuanăn anak ƀuôn sang dôk hlăm dap kngư, ñu amâo thâo ôh hlei pô mă bruă sĭt kơ anak ƀuôn sang, hlei pô mă bruă kơ Yuăn. Kyuanăn sa si kâo čiăng mtă mtăn, iêu mthưr kơ anak ƀuôn sang dôk hlăm dap kngư dih. Kyua ñu ka ƀu thâo klă ôh hlei pô ñu nao lăn sĭt, samơ̆ tui si kâo ƀuh, ƀu mâo lăn mkăn dơ̆ng ôh. Leh anăn Y Duen Ƀuôn Dap, leh anăn Y Mut Mlô, ƀing diñu êran đuĕ mă bruă hlăm kơ anak ƀuôn sang drei, ñu mâo lir hŏng ƀing Yuăn klin ôh. Y Duen Y Mut ñu nao êrek hlăm văn phòng Mi, leh anăn ñu jưh knang hlăm knŭk kna Mi, leh anăn kơ Liên Hiệp Quốc, čiăng arăng mkra brei bruă kơ drei, leh anăn čiăng kơ mâo klei srăng jing, yua kơ drei dôk jing hlŭn kơ Yuăn sui thŭn yŭn mlan leh. Kyuanăn yơh, ƀrư̆ hruê anak Đêga drei jing luč hlăm klei hdĭp, luč hlăm pưk hma hlăm ƀuôn sang. Leh anăn mâo mơ̆n hlăm sa si kpul anei. Samơ̆ kpul anei kâo ƀu thâo klă ôh hlăm anei rông. Ñu čiăng nao ur krao pơ anăp anei. Kyua kơ bruă anei, jing jui nao anei. Ñu kơ nao ur krao hlăm kơ ƀuôn sang drei ôh hŏ. Ñu nao ur krao anei, msĕ si ñu bi lir hlăm kơ Yuăn klin. Leh Yuăn klin anei, Việt Nam Cộng Hòa. Kyuanăn klei kâo čiăng mtă mthưr, iêu mthưr kơ ƀuôn sang drei. Drei amâo mâo klei čang hmăng kơ diñu ôh, kyua ñu mă bruă bi lir hŏng Yuăn. Yua Việt Nam Cộng Hòa, ñu đĭ nao ti lăn drei, ñu tuôm nao prai, leh anăn ñu nao mdjiê, ñu nao blah hlăm ti lăn drei leh. Dơ̆ng mơ̆ng tổng thống Ngô Đình Diệm, năm 1954, là Ngô Đình Diệm, ƀing Việt Nam Cộng Hòa, ñu đĭ nao ti lăn dap kngư drei. Leh anăn tal tổng thống Ngô Đình Diệm, ñu đĭ nao hlăm blah prai sang hră drei, ñu prai sang êa drao drei, klei ñu ktư̆ juă kơ anak ƀuôn sang drei. Drei ƀuh leh diñu, amâo mâo klei jăk diñu ôh. Kyuanăn yơh msĕ si ară anei. Anei rông, ñu nao ur krao ti čar Mi, ñu nao mguôp bi lir hŏng Yuăn. Klei anăn, anak ƀuôn sang, ih dôk ti lăn dap kngư, ih đăm hmư̆ ôh diñu. Amâo djŏ ñu mă bruă kơ drei ôh. Amâo djŏ ñu mă bruă kơ ƀuôn sang drei ôh. Ñu mă bruă kơ Yuăn. Kyuanăn ih đăm tui hlue, leh ih đăm hmư̆ diñu ôh. Yuăn Bắc, Yuăn Nam, arăng diñu, dua diñu, ăt sa djuê, sa amĭ ama, sa djă bi jing. Kyuanăn klei kâo iêu mthưr kơ anak ƀuôn sang drei. Drei đăm tui hlue diñu ôh. Leh anăn drei đăm hmư̆ diñu ôh. Drei đăm tui gưt diñu ôh. Kyua kơ diñu mă bruă kơ Yuăn klin. Ƀing Yuăn Việt Nam Cộng Hòa ñu ngă ruh kơ drei leh. Ñu ktư̆ juă drei leh. Kyuanăn yơh, năm 1954, ñu nao mă Yuăn ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Truh kơ 55, truh kơ 56, Ñu nao mă Yuăn ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ba nao Tây Nguyên. Amŭt čiăng prai anak ƀuôn sang drei. Ti pă lĕ. Ñu amâo khăp kơ Yuăn Bắc lĕ. Ñu khăp yơh. Kyua ñu khăp ñu nao mă anak ƀuôn sang ñu. Ñu nao tŭ anak ƀuôn sang ñu. Si ngă leh anăn ñu kdơ̆ng wĭt hŏng anak Đêga drei. Ngô Đình Diệm. Ñu phă sang êa drao. Ñu phă sang hră. Amâo brei ôh anak Đêga drei hriăm hlăm klei blŭ anak Đêga drei. Si ngă ară anei lĕ, diih lĕ. Ih nao hĕ kơ prăk, ih nao hĕ kơ mah, ih čiăng atăt ba kơ anak ƀuôn sang ih lŏ jing hlŭn kơ Việt Nam Cộng Hòa tal dua. Ih thâo leh hĕ Việt Nam Cộng Hòa. Ñu tuôm mdjiê drei, ñu tuôm bi rai drei, ñu tuôm ktư̆ juă drei, ñu tuôm juă lin drei. Leh arăng ngă lật đổ Ngô Đình Diệm năm 1963. Leh si ngă dơ̆ng. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, lŏ đĭ ngă tổng thống. Ih ƀuh yơh. Truh kơ 67, leh arăng bầu cử 67, Nguyễn Văn Thiệu đĭ ngă tổng thống. Si ngă lĕ. Ñu ktư̆ juă anak ƀuôn sang, anak Đêga drei. Ñu blah ƀĭng Phêrô. Ñu ktư̆ juă ƀĭng anak ƀuôn sang drei. Pă lĕ, ih thâo leh hĕ. Ƀĭng Việt Nam Cộng Hòa, ñu tuôm ktư̆ juă anak ƀuôn sang drei. Amâo djŏ leh knŏng Cộng sản ôh ktư̆ juă. Dua ñu ăt ñu ktư̆ juă drei leh. Yua kơ Việt Nam Cộng Hòa, ñu đĭ tuôm đĭ nao ti lăn Tây Nguyên drei, ñu tuôm ktư̆ juă drei leh. Kyua anăn yơh, msĕ si klei kâo mtă mthưr, mtă mtăn kơ anak ƀuôn sang drei. Čiăng kơ anak ƀuôn sang drei mâo klei thâo, mâo klei thâo răng, đăm tui hlue diñu ôh. Ih hmư̆ sa êlan Y-Duăn. Anei yơh, ñu yơh, êbat, ñu nao mkĕ hlăm knŭk kna Mi, ñu amâo mkĕ kơ Yuăn ôh. Drei truh leh ti čar Mi, drei truh leh ti čar Prăng. Ñu năng drei knang kơ Yuăn. Ñu năng drei knang kơ arăng mkăn dơ̆ng, knŏng drei knang kơ Mi yơh. Yuăn, ăt ñu dôk knang kơ Mi mơh. Drei truh čar Mi, drei knang kơ Mi, Mi srăng mkra bruă. Đưm, Mi nao đĭ nao leh kơ drei, Prăng nao đĭ leh kơ drei, nao mkra drei bruă kơ drei, čiăng kơ drei mâo knŭk kna drei pô, khua drei pô, lăn čar drei pô, čiăng drei mkŏ mjing kơ drei pô. Ih thâo yơh. Amâo djŏ Yuăn ôh čiăng nao mkra drei kđi čar čiăng drei mâo klei êngiê. Yuăn amâo mâo čiăng klei êngiê kơ drei ôh. Yuăn ñu čiăng mă lăn drei. Yuăn ñu čiăng mdjiê drei. Yua Yuăn Bắc, yua Yuăn Nam. Ñu amâo mâo čiăng ôh drei mâo lăn čar. Ñu amâo čiăng ôh drei mâo klei êngiê. Ñu amâo čiăng ôh drei mâo knŭk kna. Ñu čiăng drei mâo jing hlŭn diñu. Ñu amâo čiăng ôh drei mâo knŭk kna drei pô, khua drei pô. Knŏng ñu čiăng bi rai kơ drei ai mang đuč. Ñu amâo čiăng ôh drei mâo klei mkŏ mjing, kiă kriê drei pô, gĭt gai drei pô. Sa lu mnuih ih dôk tui hlue Việt Nam Cộng Hòa ară anei. Kyua anăn yơh, ară anei kâo mtă mthưr kơ anak ƀuôn sang ih dôk hlăm dap kngư. Knŏng ih hmư̆, ih ksiêm dlăng kơ hlei pô ngă bruă hŏng klei djŏ, mă bruă hŏng kơ anak ƀuôn sang sĭt, kơ hlei pô mă bruă kơ roh, hlei pô mă bruă kơ anak ƀuôn sang sĭt. Ih ksiêm dlăng, ih dôk ti lăn dap kngư. Ih đăm hmư̆ ôh kơ mnuih hlei drei pô pă. Ih hmư̆ asăp Y-Duên, Y-Mŭt mtă nao, ih srăng tui hlue. Ih đăm đing hmư̆ ôh. Msĕ si Y-Nay Rông, Y-Hin Niê. Yua diñu tuôm mă bruă kơ ƀĭng roh leh. Ñu mguôp leh hŏng ƀĭng roh. Ƀĭng roh, ñu tuôm nao mdjiê, ñu tuôm nao bi rai. Kbiă mơ̆ng Việt Nam Cộng Hòa yơh, drei luč lăn čar, drei luč knŭk kna, drei amâo mâo anôk kiă kriê. Amâo mâo pô phă bi rai drei ôh. Diñu phă bi rai. Diñu mdlưh. Diñu tuôm nao mdjiê drei. Diñu tuôm ktư̆ juă drei leh. Yua anăn yơh, truh kơ năm 1975, là Cộng sản Việt Nam đĭ nao, truh kơ ară anei. Drei dôk jing hlŭn kơ Cộng sản, yua anăn yơh ară anei. Ktang jai, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ktang jai, arăng ktư̆ juă, arăng ngă sat kơ drei, arăng mdjiê drei. Dua diñu tuôm mŭt nao ti lăn drei leh. Kyua anăn klei kâo čiăng mtă mthưr kơ anak ƀuôn sang drei hlăm klei anei. Yua kơ drei dôk hlăm klei kđap mñai. Ih dôk ti lăn dap kngư, ih amâo thâo ôh hlei kơ pô mă bruă sĭt kơ anak ƀuôn sang, hlei pô mă bruă kơ arăng, yua anăn kâo mjưh mdê hlăm klei kâo mtă mthưr čiăng ih mđing hmư̆ leh anăn ih ksiêm dlăng kơ hlei pô mă bruă kơ anak ƀuôn sang drei, ăt kâo bni lač jăk ih lu.